Kaitor senior junior hanoi krei. Kaitor poitu ganangda poitu krei abo se naijago. Poitu senior ang mabai phaya. Kaito ni kok bujiui khnama baise phayo. Haike senior hanoi sak bolai tei khoroksa poitu ganang borok kwplai samung khlaima nukhe jelesta nangdi. Taka sudi jisubo okong sau taka sudi kong chubmale samung se derariwo sagri rok shaitan rkhai mayangri tongma jora. Luke chapter 9 verse 40 o sung sijak nogo. Tei khoroksa borokni bodolo kwri borok jisuni mungbai shaitan rkhlaima nukmale bodolo kwri hnai kasulaina musungjak laikha sagri rok. Luke chapter 9 verse 49 o sung nogo. Fia Jishu taka sudi hini saka. Luke chapter 9 verse 50 o sung nogo. Kaitoni munglok jangnani tei borok khoroksa jeske phano muthangjak thang abo sung sugo. Khoroksa borok Jishuni mungbai samung kwplai khlai tongkhe abo tongthokjaknai kokse kasunani ya kasunai borok bose kaitoni against ma khlaio.